Hello guys, mi guayna ana pou gaymei khat pualou bam da the. Tumei pap ni tiki gaanvmei pat dat de. Tumei akai khang kage mak pi za de. Pou gaymei khat pualou bam da the, tingkum chaku tang puan datmei na the. Zip zu zu zip bam thi hui. Mei na kasiamh bam khrui thini. Video khat sin thaku dat khang nang bam khou. Hospital dat khang, check up tat khang, tabui khang, zei test sw khang, ultrasound la khang. Karam ta bam khrui. Pai mak khe. Kaganv phang dat mak khe. Guayna zialouna like, share, comment swlou dat pu o. Kading thau di, kading thau di.